sahabatmu lagi satu. Ih, ih, bungut apa bali ya? Tumben, jangan tumben nih, tumben. Nah, kalau ngomong ini. Pak Jokowi sudah selesai ngetes sirkuit tadi? Nggih, nggih, ring sekaa kapuh titiang sareng sami, duaning niki calonarang sampun ngawit. Sumput to? Lihat! Ini ada pura di Batuyang templok labat. Karena senderan air jebol. Sekenang gamelan seken. Konen nak marung undang tuh. Ada cang aman, kita udah lalu. Apa adan ikan iki? Ya mau lihat. Aduh, luar biasa. Dija ben ngalih gumi ngidang ai calonarang di suasana Covid hanyalah di Batuan, inilah luar biasa. Hebat. Di Batuyang juga pernah rencananya. Baru sampai Gladi saja. Rangdanya akhirnya hijrah dari Mekah ke Madinah. Jauh sih, mau tidak. Akhirnya nangan ji kone wungu gando. Ingat? Wung Miguel. Buung. Kenapa waktu itu buung? Karena waktu itu gitu. Tapi kan, nah, waktu tontonan nu PPKM darurat tuh. Oh, PPKM darurat. Sing baang calonarang. Bukan cuma cangé masih gitu, kan tontonan odalan buung. Tadi buung nih. Mangku harus maswab. Ngelah mangku 14, 15 covid. Kayak nganté covid. Akhirnya di rumah sakit modalin. Bang, boy, ya, di umah sih dabang sing modal kan sing gengsi, enak cambah-cambah. Coba kéné pemesender pura beji ini ada bahaya di. Duh, sing awak-awak itu nggak beda awak dong. Sebenarnya nak iya itu nak kéné, ini kan pura. Ini iya nih, nah sebenarnya iya itu nak mai lakon, tapi saat itu sengaja cang teko tambah aja banyak mai iya. Nak mai seni sebenarnya, mai seni. Oh, berarti agak uyang-uyangan ini Betara di beji mememan kok kalau itu. Sing nak. Au. Ida, ida. Ini bungut sih kau sih ya. Oh, berita terkini di Kecamatan Sukawati, Desa Batuyang. Iya, tapi kan hebat masuk berita kemudian. Mulai hebat-hebat itu. Iya, hebat. Batuyang mulai. Batuyang. Kan ini kan kalau orang wong masuk berita. Untung nando beji kena blabar masuk berita. Kan hebat. Bukannya bener ada piungun di Pura Dalem tuh masuk berita. Tapi kau kan mesti jadi pura pun, piungun. Cing. Nah, ini gedé, ini gedé. Nyaman tuh berdiri gedé ini. Bang, jani kenapa? Bumi sugih ini sih macam-macam. Cang boman metakon kenapa pun iya habo kemu. Karena di Kalimantan kan ada pura puseh sandar krepek. Hah? Nah, nyén nawang, nyén kemu singgah krepek, iya malu pesuan pang. Iya, karena itu adalah penitisan Betara Wisnu. Makanya iya. Pura beji yo. Oh, cik waktu cik balik cik rekam itu. Ketika iya belum seras ada tepuk cik sing ada cahaya. Kéné. Aduh. Sing. Cang sing sing. Apa maksud cang? Tepuk cik ada cahaya. Cang sing nepuk ada cahaya, cik tepuk cang julid liwat kono. Nah, walé. Jadi cang cik pura beji jadi darah cik kena belapa tuh jembatan cik kena dianyut depan benda orang ya. Oh, itu kan karena jembatannya mengikuti arus. Dia mengikuti arus. Karena cang iya, tuh udah jembatan mengikuti arus, bukti di jembatan si anyut. Ya makanya mengikuti arus karena jalan ditabrak tidak suka melawan arus, ikut arus. Sing ikut arus ada anyut, ada bojok. Nah, bahasa lain lah. Ini apa sebenarnya? Kayak dia lah. Ya, mau mau nih. Mau. Pasalnya, pasalnya gitu. Tuh mau mendingan, mendingan, sehingga, sehingga semangat. Ini kalau ini nopak gitu. Si jangan lagi. Sehingga harus gedé, Bayu harus gedé. Jangan, jangan takut. Andam, andam, ini andam. Yo, yo. Balik, balik. Yo. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Ini bilang, kamu, bilang ini kamu tambah ini bodoh nih. Oh, oh. Om, om, anu ya, om ya. Co, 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 co dulu, Bang, om, co. Co, udah mau, udah mau. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gitu, nah. Mau sana, mau sana. Nah, sini, sini. Nah, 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 antar sana yuk. Jangan di rumah bungut benyah itu. Ci nak jenik-jenik ya tuang ci. Nah, ini jadi mulai duni cang balik kan raganya terus gini-gini. Sing, kan anak seneng, anak nini, anak seneng ya. Nggak apa-apa, ya kan? Cok, apa? Dan jangan diajak kok sengak itu diam itu, cok, cok. Cok, makasih ya. Itu jangan ada bang. Sing iya, cok. Mbok nih ngajak. Sing, sing, itu berarti. Nah. Siapa yang nakal tadi? Ini apa ini? Siapa tadi? Ini ya, Om, Om sengaja. Nah. Ya, ya, Om nggak boleh, Om. Cing, ci demen nih, ci jangan ngadu-ngadu panak kan, ci. Ci. Nah, ini jadi kan, ci tadi ketuan kan, ci. Ajan, ci, udah lengah, dah. Ci, kita nang ini jadi naruh sayang kadang, tapi kita bonek keras jiwanya jadi kawan, ci. Masa? Ini jadi liur keras-keras. Mungkin batu mau. Batu mampu, gua aja otak ya. Sing kan otak ini keras-keras, nah, kalau semakin dioren, semakin yang ngerasa, kalau yang ini, jadi harus halus. Panak kan ada tadi keras, kan? Iya, panak aja lebih dua ke panak aja joh, panak aja dua kan? Masa? Iya, panak aja nggak pernah masuk 2 jam, ya, mana setengah jam masuk pemulih. Masa? Tahu nyawab satu pertanyaan pemulih. Panak, Ci. Panak, kan? Panak kelas 2. Kelas 2. Nah, masuk jam 2 jam. Jam 2 jam, nah, jam 10 mulih masuk jam 8, jam 10 mulih setengah 9 mulih. Wih. Kalau ngaji pulau sih deh. Sing, bisa nyawab, Pak. Nyawab apa, Ci? Nyawab pertanyaan, Pak. Apa jawab, Ci? Kini pertanyaan guru, Pak. Siapa tadi yang melempar kepala Bapak Guru? Yang jawab, saya. Wah, panak ya. No ada Baygon sisa di rumah. Maksudnya nggih? Semprot bungut panak.